Halo. Engkén, Bu, Putu nu main game di tengah, engkén lané. Yéh, kok tiba-tiba aja né? Nah, Bu. Yéh, Déwi jak Putu, pidan mai? Mara, Yu. Mai, mai ka tengah, ujang ditu nengil. Déwi jak Putu, awang-awang nah umah Ayu sing suung, umah kalian di tepak. Nah, santai, Yu, raga ngurus kéto-kéto. Mih, jang kéné balé. Nah, awang-awang adané kan di désa. Nah, saya né ulian terpaksa. Wéh, Bli, ja telah jemané. Nak pada ka carik, coba lo carik tanginé. Ja carik. Tanginé? Nah. Beh, luung nyen carik dini nok, di Denpasar sana né kéné yo. Alah, hidup di désa kan lo jalan. Wéh, kema ya, luung asan ditu. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Duduk kan deh. Mih, kebos né, Pok. Belang unduk kéné né. Wéh, Déwi to sing. Wéh, oh, Déwi to. Alih kema ya. Nah, Ri, cang alih kema. Ya, Déwi, masker ijo, saluk nah. Mungkin kena saya. Langsung ada kejadian COVID-19. Jangan saya atur-atur, kena saya. Wéh, nak kudiang hari itu, alih kema yuk. Yuk, yuk. Wéh, kok kujang timpal to? Ya, atur-atur uling sini. Atur-atur engkén lah né. Ari cuma ngorin duit nganggo masker kan. Wih, itu nang masalah dini, tawang dini ketat nganggo masker, anggo masker aja udah bungkul. Nah, iya betul. Nah, ini minta maaf dulu. Hari, hari minta maaf lah, langsung terikut. Karena sebenarnya teratur, tadi yang teratur. Yang mani-mani dia nak gitu, Tin. Wéh, wéh, mulih yuk, né tepuk deh, berkerumun dini nyen. Yuk, yuk, yuk.